Vise-Ministru Negósiu Estranjeiru Xina, Nong Rong, vizita Timor-Leste. Iha vizita mai Timor-Leste ne'e, ko'alia liu kona-ba futuru relasaun diplomátika entre nasaun rua, Timor-Leste ho Xina. Kuarta-feira, loron 19 fulan Jullu, tinan 2023, Vise-Ministra Asuntu Ázia Milena da Costa afirma, ho vizita ida-ne'e, Xina hatudu kompromisu boot ba kooperasaun ne'ebé eziste ona, liuliu iha relasaun diplomátika entre nasaun rua ne'e. Aleinde ne'e, ko'alia mós kona-ba adezaun Timor-Leste ba ASEAN ne'ebé governu Xina no povu apoiu tomak Timor-Leste bele adere ba ASEAN. Boot husi povu Xina, governu Xina, ba kooperasaun ne'ebé ke eziste ona ba relasoens diplomátikas entre país rua. I ohin, ho ami-nia omólogu, ami iha atividade ida leten, ko'alia kona-ba diplomatic consultation, konsulta diplomátiku entre nivel vise-ministrus. Ne'ebé ohin ami elabora asuntus lubuk ida, asuntus iha kooperasaun iha bilaterál nian, multilaterál, no mós rejionál. Obviamente, ko'alia mós kona-ba ita-nia prosesu adezaun ba ASEAN, i ho apoiu tomak husi rai Xina ba Timor-Leste, ba ita-nia prosesu adezaun, ba preparasaun para bele tama iha komunidade rejionál ida-ne'e. Nune'e mós, Vise-Ministru Negósiu Estranjeiru Xina, Nong Rong hatete, aproveita vizita ida-ne'e atu halo konsultasaun diplomátika entre nasaun rua ho Vise-Ministra Asuntu ASEAN. Vise-Ministru Negósiu Estranjeiru Xina sente orgullu tanba bele tulun dezenvolvimentu Timor-Leste, liuliu MNEK, no Xina promete sei kontinua relasaun amizade nasaun rua nian iha futuru. Constructed with the assistance of China, and we are also very proud, very satisfied with the cooperation, with other cooperation projects. Ami mós kontente oferese ajuda ida-ne'e ba Ministériu Negósius Estranjeirus Timor-Leste ninian, ne'ebé mak hetan ajuda husi Xina. China and Timor-Leste, both countries will keep supporting each other in the future. Xina ho Timor-Leste sei kontinua atu hametin amizade iha futuru tuirmai. Reportajen Shirley Araújo, Febriana dos Santos, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.